You calm my raging seas. You walk with me through fire and heal all my disease. I Sidlala trust. oondize, sidlala yonke into, kodwa yena usiwe uzawukhaba ibhola nobhuti kude bangampiki umalongo lo uyikwekwe, kupikwe usiwe. Ndibe ndithi xa ndimjongile ndiqonda, heyi, ingathi ngudlezinye umntasekhaya. Ndothuka kwaba kukuwe ngoba mna bendimazi kakhulu kweli cala lebhola, nendlela anxiba ngalo uzawunxiba eli hlobo labafana. Yaqalwa ngoku-I sekuzobakho ukungakonje. Ndithi ke mna ke kuye, nawe mosithathe indawo kaNoxolo phaa kuMatshepo. Athi ke yena ke hayi, andithathanga olethi ngonoksi. Hayi, hayi, ayikho sigulu le nto ithethayo. Usiwe ke, sihleli ke naye phaa ekhaya. Unobona ke ngabantu abatsha ke abafikayo. Ebenengxaki ke noMsiya waseNgqushu. Athi xa usiye phaa, andithi ngathi uyaqathaza nje wena. Ale nto ke kusiya, hayi, ayayisiwe, uthetha njani uba ndaqathaza? Mfondini, andikwazi wena apha. Uyamazi uMaki, uyamazi umakhulu walapha, umama walapha. Akumazi nomazi umama walapha, kodwa indlela oqathaza ngayo. Nokona ke akamfuni umntu oqathazayo phaa. Ufuna ukwazi uba ngabana nam ndingowalapha. Uyawazi umsebenzi wakhe, but uyathetha, uyaphikisa, uyathetha usiwe, wenza lena yena into athi i-right. Andizoxoka mna, ndithetha ngomntu endimaziyo, andithetheleli, andinenzeleli. Ndithi usiwe usebenzile. Athi kum ebeke wadibana noSidweshe, nyana wam uSidweshe. Sibhuke into eyi-one ndim noSidweshe uba Sidweshe, amathayima wethu ango-April, ikamela ibe ngo-7, elapha ngo-9. Uba ngaba sinodibana Sidweshe, siyidibanise beyinto enye, siyeke isidladlalala. Ekugqibeleni sisineliswa nomntana endimfunayo apha eyodlala ibhola, intombi. Khawundincedise, akukho lula, laa mntana akafuni nokuva undixelela ngesithi. Athi usisinelisa ngumntakakhosta lowo, myeke, ndizawudibana naye. Xa buye wambiza ke wathetha naye, ndabona naye sesithi to reach me. Ndavuya kakhulu because Siwe is a very good player. Babi chances zikhona, andifuna ukuphosela ngesenzile isquad, national squad. Ba besigudi izikawuta zikhe zizapha eBhayi zizojonga. Badlala uSiwe kuthi 2011 2012 sanyuka saya kwaSasol. Promotion saya ka professional league. Siwukhona. Sinyuka ke singakhange siluze. Nnete Bataung, dibata, diphoofolo, dinamane le tshepe. Moji wa kgomo letswele pele lejwe. Sefatsa sa tshukuthu motho o reng ha tla jwa nkong wa hlooho wa sala a punya-punya ka mahetla. Kunye nani majwa kotika bomazaleni ayokuphumla kumahlele kumahlelele. Yonke macala omabini iyabulela, ithi enkosi kakhulu, beniyintuthuzelo kwela khaya uqala ngalaa mini isehlo ndisahla ngayo.